Ini udah nempel. Ini udah nempel. Terus gimana lagi? Ini gue udah tempelin. Tempelin. Cek, cek, cek. Cek, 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 cek. Coba punya dah. Jangan-jangan itu sensitif ini enggak? Cek, cek. Tes. Tes, cek, cek. Ini kecil kan? Cek, cek. Kencang nggak tuh? Cek, cek. Cek, cek. Cek, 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 cek. Cek. Tonduy daging uhur. Cek, cek. Cek, cek. Iya, 350 ayat 1 sampai 3, baru 380 1 tambah 3. 406 juga 1 tambah 3. Selamat pagi banta ganupan, selamat hari Minggu. Jadi hubani hita ganupan, tugah-tugah banta ibagas sadari on, ai ma model bahasa Simalungun, ai ma model B. Jadi hata apostolikum holi, hubani porsayaon hubani apostolikum. Jadi sonai homa hubani na lang nasiam na i rumah orang tua nami, na lang boi dihut sadari on markebaktian pangomoan hanami. Ya, jadi selamat pagi ma, selamat hari Minggu, salam sehat ma hubani nasiam ganupan. Jadi dear ase riap ma hita jongjong. Au Bamu, o Tuhanku. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Ase marparlahou na talup nasiam bani Tuhan in, gabe harosuh tumang Bani, marbuah nasiam bani sagala horja na madear, anjaha martambah bani nasiam panandaion pasal Naibata. Haleluya, haleluya, haleluya. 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 Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, paridop ni uhur na tarsulur, Tonduy-Mu na pansing in ma mambobai hanami hubani Anak-Mu, ase Ia simada hanami. Bere Ham ma hubennami haporsayaon na sintong. Ulang paturut Ham hanami marpangarapan bani na i dunia on, ai pitah Ham do hatengeran ni uhur pakon haporusannami. Patuduhkon Ham ma tongtong hubennami dalan hu haluahon, ase jumpah hanami idop ni uhur-Mu na banggal in, halani Anak-Mu Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Hundul ma kuria. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 406, ayat 1 pakon 3. Tuhan Naibata, in haganupan pasu-pasuni, simada kuasa Tuhan Naibata. Tanoh na gambur musim pe dear, torsa ganupan mambahen jagar. Jenges idahon damei do iji, in ma tanohta hatubuhan in. In haganupan pasu-pasuni, simada kuasa Tuhan Naibata. In haganupan pasu-pasuni, simada kuasa Tuhan Naibata. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dousanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata simada kuasa ampa hasintongan, isuruh Ham do hanami manaksihon Ham ampa hasintongan-Mu bani goluhnami i dunia on. Tapi gati do hanami lang margogoh mandalankon in bani goluh i tanoh on. Gati do hanami mabiar bani resiko na sihol sidompakkononnami laho mangkajongjongkon hasintongan ampa rosuh-Mu i dunia on. Gati hanami taruyun bani na masa i tongah-tongahnami, gabe lang jongjong bani hata pakon habonaran-Mu hanami. Ra do homa biaran hanami bani jolma, siparkuasa pakon na masa ase dompak Ham. Age pe ihatahon Ham maningon balosan hubamu ase hubani na adong in. Ham Tuhan Naibata Bapanami, selaku gereja ampa na porsaya, hanami do itotaphon Ham pajongjongkon hasintongan, habonaron, ampa damei i dunia on. Tapi gati hanami lang margogoh mangkajongjongkon hasintongan, keadilan, kebebasan, sonai age hak-hak asasi manusia bani masyarakatnami. Bani hagalekon, hahurangan ampa dosanami mandalankon haganupan in, marpanganju ma Ham bennami, sasap Ham ma dosa pakon hahurangannami in. Tonduymu na pansing in ma marhorja bennami, ase margogoh hanami mandalankon harosuh ni uhurmu i dunia on, bahen hasangapon ni goranmu, pakon gabe malas ni uhur ampa goluh bennami. Amen. Tangar hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Tapi anggo marparlaho hita ibagas haliharon, songon Ia ibagas na lihar in, saor do hita samah hita, anjaha ipaborsih daroh ni Jesus, Anakni in do hita hubani sagala dosa. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Amen. Hundul ma kuria. Mandoding use hita Haleluya nomor 350, 350 ayat 1, 2 pakon 3. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinibuhkon ni si Maria sanggah lape haliapan. Marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hun ulu siamun Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na pansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Shalom. Selamat hari Minggu ma hubanta haganup. Salam sehat. Sonari itangar hita tingting warta jemaat na masa pakon na sihol ipamasaon bani hurianta ibagas na saminggu on. Na parlobei, parpadanan marhajabuan. Sihol mambahen parpadanan marhajabuan ai ma Ricky Ricardo Munte, anak ni Bapa Sintua Nehen Munte, Inang R. Silalahi, hun jemaat GKPS Jantung, pakon tunanganni Etri Malam Silalahi, boru ni Bapa Jalister Silalahi, Inang Ruth Rosalina Simanjorang, hun GKPS Pangambatan. Acara parpadanan marhajabuan ai ilaksanaon bani tanggal 22 Agustus 2020 i GKPS Jemaat Khusus Jantung, ibuka jam 9. Na mangihut, partonggoan rumah tangga. Bani hurianta iadongkon do partonggoan gabungan marhiteihon lewat Zoom setiap hari Jumat. Partonggoan gabungan on ai ma na idihuti sektor 1, 2, 3 pakon 4. Ase hubani hita boi mandihuti acara partonggoan ai bani setiap hari Jumat. Rapat evaluasi. Sihol bahenonta do rapat evaluasi pelaksanaan program kerja na sedang berjalan atap na sihol mardalan bani ari Kamis tanggal 20 Agustus, ibuka jam 9 WIB, marianan i garejanta on. Halani ai ipangindo hubani pengurus seksi, badan, tumpuan pakon sektor ase mempersiapkan laporan evaluasi janah iserahkon hubani PHMJ paling lambat tanggal 16 Agustus 2020. Na mangihut, persiapan Sinode Resort. Bani ari Selasa 18 Agustus 2020, iontang do hita pengurus resort PHMJ sonai homa pendeta full timer sa-Resort Cikoko mangadongkon rapat persiapan Sinode Resort, persiapan olop-olop, konsolidasi perihal HBN, baptis, pakon sidi, termasuk keuangan. Ibuka pukul 19 WIB sampai selesai melalui Zoom. Bani hasinturon nasiam ipadas hanami diatei tupa. Tim multimedia, hubanta warga jemaat i hurianta on, ase rup mambotoh hita, tim multimedia usar Zoom GKPS Jemaat Khusus Cijantung domma adong. Hubani seksi, tumpuan, badan pakon sektor na sihol mamake Zoom, ase ihubungi ma tim multimedia na sebagai koordinator ai ma si Amas Marlon Sumbayak. Hubani anggota jemaat pemuda, na sihol bergabung hubani tim multimedia sebagai operator slide dan tim streaming, ase boi mendaftar hu koordinator. Na mangihut seksi sekolah minggu. Untuk mempererat kebersamaan antara ASM seresort ari Minggu tanggal 23 Agustus 2020, iadongkon do ibadah raya sekolah minggu GKPS Resort Cikoko online via YouTube. Ipukah jam 10 WIB, acara ibadah minggu persembahan pujian dari ASM humbani setiap jemaat. Iadongkon do homa kuis aktivitas, halani ai ipangindo hubani GSM pakon ASM GKPS Cijantung untuk mengikuti acara on. Na mangihut pangapohon untuk keluarga Bapak Jupriandi Saragi, Inang Katarina Lela Naibaho, iadongkon bani sadari on, ai ma siluk kaluar ibadah pagi on. Jadi hubani hita ase boi rup hita mandihuti acara pangapohon ai. Na mangihut halani domma ipasirsir pengurus Bapak lapangan bulu tangkis pakon tenis meja, hubanta Bapa na adong i huria on, iadongkon do acara olahraga setiap hari Minggu jam 16, ai ma tenis meja, bulu tangkis, pakon catur. Jadi hubanta Bapa na adong i huria on boi roh bani acara ai, bani na mandihuti acara olahraga on, hubani hita na sihol roh mamboan perlengkapan olahraga ni bei, lang termasuk catur. Artini reket bulu tangkis. Ai ma tingting banta, na mangihut ai ma mambasa surat humbani pimpinan pusat. Surat humbani pimpinan GKPS pusat, pimpinan pusat GKPS Ephorus Pendeta Martin Rumanja Purba, Sekretaris Jenderal Pendeta Dr. Paul Ulrich Munthe, Pematang Siantar, 15 Agustus 2020, nomor 396 garing 3 garis datar PP garing 2020, perihal pemilihan Syamas. Na hinormat pengurus harian Majelis Jemaat sa-GKPS tiba pendeta resort bani ianan ni bei. Salam ibagas goran ni Tuhan Jesus Kristus, songon na binotohta rombang pakorhon ni pandemi COVID-19, gabe tertunda do pelaksanaan ni piga-piga horja i tongah-tongah ni kuriata. Halani ai piga-piga persidangan antara lain sidang resort, RPL seksi, sinode sonai homa sinode bolon lang tardalankon hita domu hubani na dob ijadwal, iulaki hanami, ipamasa dob honsi sidang sinode bolon GKPS pa-44 on, ai ma Juli 2020. Pasal petunjuk pelaksanaan pemilihan Syamas na lobih terperinci ipasirsir dob honsi sidang sinode bolon pa-44 on. Halani iromei do pelaksanaan ni sidang sinode bolon pa-44 on, marpardomuan hubani pemilihan Syamas, patangkason janah pagolpaon nami ma hubani nasiam. Na parlobei, pemilihan Syamas bani ganup kuria totap do dalankonon dob salosei sidang sinode bolon pa-44 on, na irencanahon bulan November 2020 on. Nomor 2, na gabe konsekuensini, siamas na tarpilih bani periode 2015 das hubani 2020, totap ope manjolom jabatan pangidangion selaku siamas, marhasoman hak pakon kewajibanni na gok das hubani panorang pelaksanaanni pemilihan siamas salose sidang sinode bolon pa-44 on. Na patoluhon, pelaksanaanni pemilihan siamas na sihol dalankonon maronjolon do hubani petunjuk pelaksanaan pemilihan siamas na sihol tongoskonon sadalan hubani tata laksana GKPS na baru. Sonai ma ipadas hanami hubani nasiam, pos do uhurnami bani hasirsiron nasiam mandalankon janah mampedomani na sinobut bani surat on. Bani kerjasamanta na dear, hatahonnami ma diatei tupa. Sai ipargogoi ampa ipasu-pasu Tuhan ma hita mandalankon horja pangidangonta baen hasangaponni. Salam pakon tonggo, Pimpinan Pusat GKPS, Pendeta M. Rumanja Purba, Ephorus, Pendeta Dr. Paulik Uris Munte, Sekretaris Jenderal. Sonai ma tingting na masa pakon na sihol ipamasahon banta bani saminggu on. Terima kasih. Paima manangar ambilan hita, mandoding hita use Haleluya nomor 380, 380 ayat 1 pakon 3. Marhasoman Jesus, marhasoman Jesus, sai monang hita on. Marhasoman Jesus, marhasoman Jesus, talu sibolis i. Marhasoman Tuhan Jesus, hita monang do tongtong. Marhasoman Tuhan Jesus, sai monang hita on. Gok pe parutolon, gok pe parutolon bani goluhta on. Mangajamkon Jesus, mangajamkon Jesus, monang do hita on. Sai martonggo ulang holang, ase monang hita on, ase das ganupan hita hubani na sonang. seremonial. Iya. Cek. Iya. Salinari horas banta ganupan. Hata ni Tuhan na gabe ambilan banta, ai ma na tarsurat bani buku 5 Musa, bindu 15, mamungkah humbani ayat 12 das hubani ayat 18. Bani nasiam hasoman na i gareja, sonai homa nasiam hasoman nami, orang tua nami, na riap pakon hanami berkebaktian, dear ase ibasa nasiam ibagas uhur nasiam, ase au mambasa hu tongah-tongahta. Sonon do hata ni Tuhan. Parluah ni jabolon. Anggo tarjual bamu hasomanmu halak Heber, dalahi atap naboru, maningon 6 tahun dokahni ia mangkorja bamu. Tapi papitu tahunkon maningon paluahonmu ia. Anjaha anggo ipaluah ham ia hun lambungmu, seng bulih paluahonmu ia marambung tangan. Maningon unjah pamberemu bani humbani biri-birimu, humbani pardogeianmu, humbani pangilangan anggurmu, songon na dob pinasu-pasu ni Jahowa Naibatamu ham, maningon sonai bereonmu bani. Maningon ingatonmu do jabolon do ham na ijia i tanoh Masir, gabe itobus Jahowa Naibatamu ham, halani ai do ase hutonahkon hata on bamu sadari on. Tapi anggo ihatahon bamu, seng sihol ahu laho humbamu, halani holong ni uhurni mangidah ham pakon mangidah parrumahmu, ai sonang do ia i lambungmu. Jadi buat ma sada partusuk, anjaha tusuk ma pinggolni bani labah, jadi gabe jabolonmu ma ia lalap, anjaha jabolonmu naboru pe sonai do bahenonmu. Ulang ma borat uhurmu, halani paluahonmu ma ia hun lambungmu. Ai dua lompit humbani gaji ni sipangan gaji hinorjahonni bamu na 6 tahun ai. Jadi pasu-pasuon ni Jahowa Naibatamu ma ham bani ganup na hinorjahonmu. Ai ma dasni. Horas banta ganupan. Hita ganupan hinarga ni Tuhan, hata ni Tuhan banta ai ma humbani buku 5 Musa, atau dalam Alkitab dikatakan Ulangan. Adong dua hal na porlu ijolom hita na laho mangarusi buku 5 Musa on. Hal na parlobei ai ma kitab 5 Musa, kitab Ulangan, itu berisi tentang perintah Tuhan kepada bangsa Israel ketika masih bersama dengan Musa. Artini, ibagas pardalanan ope bangsa Israel ijia, datang perintah Tuhan. Ai ma hal na parlobei. Hal na paduahon, na maningon idingat hita humbani kitab Ulangan, kitab 5 Musa, bahwa orang-orang Israel yang ada pada saat itu didominasi oleh generasi berikutnya. Sedo generasi na memang mamungkah humbani awalni, humbani ketika Laut Merah terbelah, tapi bani kitab 5 Musa, generasi berikutnya yang mungkin sudah tidak lagi merasakan perbudakan itu, penderitaan itu, tapi mereka mengetahuinya berdasarkan cerita dari orang tuanya. Jadi dua hal on porlu ijolom hita laho mangarusi teks ni ambilan on. Nah, halani ai ma nasiam bapa inang na i gareja, sonai homa nasiam na i rumah, Ada keistimewaan yang diperlihatkan oleh kitab 5 Musa on. Ada pembentukan karakter yang ingin dibangun oleh Tuhan bagi bangsa itu. Bayangkon nasiam, ibagas pardalanan ope sidea, tapi Tuhan bicara ketika kamu punya budak. Mereka masih bergumul hampir 40 tahun dalam perjalanan. Lalu Tuhan katakan, nanti kamu kalau punya budak, di tahun ketujuh kamu harus membebaskannya. Apa ini? Masih dalam perjalanan. Tuhan sudah bilang, nanti kamu akan menjadi tuan. Nanti kamu akan, nini ijai nongkan ai, dong biri-birimu, dong anggurmu. Artinya Tuhan mau membentuk karakter bangsa itu, ingin mengubah karakter dari karakter jabolon menjadi karakter bangsa pilihan Tuhan yang berpengharapan kepada Tuhan. Boi do iarus hita ai. Sidea ibagas pardalanan ope. Lape na botoh sonaha holi ujungna. Tapi di tengah-tengah perjalanan Tuhan katakan, nanti kamu akan menjadi tuan, nanti kamu memiliki hamba, nanti kamu harus begini, nanti kamu harus begitu. Artinya Tuhan sudah menyiapkan bagi mereka. Dan itulah pengharapan yang ditampilkan oleh Tuhan kepada mereka. Sonaha do hita na mandalani goluhta panorang on? Masih adakah pengharapan bisa kita perlihatkan di tengah-tengah situasi na masa bani panorang on? Masih adakah keyakinan dalam hati kita bahwa Tuhan akan menyelesaikan semua persoalan ini? Tuhan akan menyelesaikan semua penderitaan ini? Walaupun kita masih dalam perjalanan menuju ujungnya. Karena Tuhan sudah menyediakan, menyiapkan na porlu bani umat pilihan-Ni. Tuhan dengan kata lain mengatakan, ketika kamu nanti sampai di sana, kamu akan punya ladang, kamu akan punya pinahan, kamu akan punya usaha, dan kamu akan punya hamba. Nah, humbani ayat 12 isobut ijai, anggo tarjual bamu hasomanmu halak Heber dalahi atap daboru, maningon 6 tahun dokahni ia mangkorja bamu, tapi papitu tahunkon maningon paluahonmu ia. Apa yang mau dikatakan di sini? Bahwa Tuhan ingin membentuk bangsa Israel melihat saudaranya. Ijai ihatahon halak Heber na gabe jabolonmu. Jadi Tuhan mau katakan kepada bangsa itu, walaupun dia statusnya secara sosial tidak sebanding dengan dirimu, tapi itu bukan menjadi penghalang, bukan menjadi alasan bamu mambedahon sikapmu hubani. Artini age pe jabolon halak Heber nongkan ai bani ianan ni halak Heber, bani ianan ni rumah ni halak Israel, dia tetap saudaramu. Dia tetap bagian dari dirimu. Inilah yang mau dibentuk Tuhan kepada bangsa itu, bahwa dalam melihat diri mereka dan dalam melihat diri orang lain, ada kesetaraan di hadapan Tuhan. Age pe jabolonmu ia. Age pe hambamu ia. Age pe bayakan ham marimbang ia. Tapi di hadapan Tuhan, Tuhan katakan, dia adalah saudaramu. Bahkan ihatahon bani ayat 13, anggo ipaluah ham ia hun lambungmu, seng bulih paluahonmu ia marambung tangan, maningon unjah pamberemu bani humbani biri-birimu, humbani pardogeianmu, humbani pangilangan ni anggurmu, songon na dob pinasu-pasu ni Jahowa Naibatamu ham, maningon sonai bereonmu bani. Bisa bayangkan, ketika hamba itu dalam tahun ketujuh dia bebas, tapi dia bukan dibebaskan begitu saja. Tapi dia diberi sesuatu untuk menjadi modal baginya. Apa tujuan Tuhan mengajarkan ini? Tujuan Tuhan mengajarkan ini kepada bangsa Israel, ase jabolon nongkan ai berusaha memakai apa yang ada pada dia, ase ulang gabe jabolon holi patar haduan. Ada kehidupan yang lebih baik lagi yang bisa dia rasakan. Artinya kehadiran kita sebagai tuan mungkin bani teks on, kehadiran bangsa Israel sebagai tuan atas hambanya, dia juga memiliki tanggung jawab untuk mengasihi hambanya. Mungkin hita lang adong hubungan songon na tarsurat bani teks on. Mungkin kita tidak punya hamba, lang adong jabolon banta. Mungkin yang ada adalah asisten rumah tangga. Tapi na pasti beda do pemahaman prinsip ni asisten rumah tangga pakon jabolon na bani Perjanjian Lama. Anggo asisten rumah tangga mungkin kita mengikat dia dalam pekerjaannya. Ketika pekerjaannya tidak beres, silahkan pergi. Tapi jabolon, anggo lang nini tuanni, lang boi laho jabolon ai. Ai ma ase teks on roh hubani sidea holi pas gabe tuan. Ketika dia menjadi tuan, maka dia punya kewajiban untuk membebaskan jabolon. Sedo jabolon ai na mangkatahon, "Ah, seng lah tulang, tuan, seng bakku be marhorja bamu." Tidak bisa. Nah, artinya apa yang mau dikatakan melalui teks kita pada pagi ini? Tuhan mau ajarkan bahwa hiduplah, berjalanlah di dalam pengharapan bahwa Tuhan menyediakan yang terbaik bagimu. Tuhan menyediakan yang terbaik bagimu, walaupun mungkin tidak sebaik yang Tuhan sediakan bagi orang lain, tapi itu yang terbaik bagimu. Halani aha, sidea na gabe bangsa Israel bani panorang ai, bani teks on ipatugah do banta, nanti kamu akan jadi tuan, tapi kamu pun ada di antara kamu yang akan menjadi budak. Artinya, age pe gabe jabolon ia, ada yang baik yang Tuhan sudah sediakan melalui tuannya. Jadi kehidupan ini bukan untuk membandingkan berkat Tuhan pada saya dibandingkan dengan berkat Tuhan pada orang lain, tapi perjalanan kehidupan ini hendaklah kita maknai bahwa Tuhan menyediakan yang terbaik bagiku dan Tuhan mencukupkan kehidupanku. Dan kalau Tuhan berikan lebih kepada yang di sana, itu adalah hubungannya Tuhan dengan dia. Dan itu bukan bagian dari urusanku. Karena Tuhan katakan di sini, nanti kamu jadi tuan, tapi ada saudaramu yang jadi jabolon. Bukan soal seberapa besar posisi yang Tuhan janjikan kepada mereka, tapi posisi apa pun itu, Tuhan sudah sediakan yang terbaik bagi mereka. Dan itulah pengharapan bagi kita saat ini. Sukacita bagi kita saat ini, walaupun bani masa-masa on, lang boi ibotoh kita aha na sihol masa bani ari patar. Tapi dalam iman kita boleh belajar melalui teks kita, Tuhan sudah mempersiapkan yang terbaik bagi hidupku. Dob ai nasiam bapa inang hinarga ni Tuhan, bani ayat 16, tapi anggo ihatahon bamu, seng sihol ahu laho humbamu, halani holong ni uhurni mangidah ham pakon mangidah parrumahmu, ai sonang do ia i lambungmu. Jadi buat ma sada partusuk, tusuk ma pinggolni bani labah, jadi gabe jabolonmu ma ia lalap, anjaha jabolonmu naboru pe sonai do bahenonmu. Boi do ibayangkon hita ayat 17 on. Anggo adong jabolonmu na lang ra ipaluah, buat ma partusuk, tusuk ma pinggolni bani labah, jadi gabe jabolonmu ma ia lalap. Naha do pangarusionta? Anggo itusuk do pinggol bani labah, kan lalap ma longkot bani labah ai, sadihari ma ia marhorja. Tapi ulang sonai pemaknaan ni banta. Jadi dalam tradisi Israel, dia tusuk kupingnya, lalu penusuknya itu ditempelkan pada pintunya. Jadi sedo pinggol ai na longkot bani labah, sadihari ma ia mardahan. Artinya, ketika hamba itu melihat ada tanda di pintu rumah majikannya, tuannya, dia ingat bahwa dia punya komitmen untuk mengikut tuannya. Dia ingat, dia lihat, dan dia sadar bahwa kehadiranku memang di sini, bukan di sana. Halani aha? Adong simbol na ipataridahkon ijai. Tapi yang menarik adalah, ulang ma borat uhurmu halani paluahonmu ia hun lambungmu, ai dua lompit humbani gaji ni sipangan gaji hinorjahon na 6 taon ai, jadi pasu-pasuon ni Jahowa Naibatamu ma ham bani ganup hinorjahonmu. Artinya bani ayat na parpudi teks ni ambilan on sihol mangkatahon hubanta, hubani halak Israel, anggo idihuti, iirikkon nasiam, ihorjahon nasiam hata ni Tuhan, itu bukan menjadi satu kerugian bagi kita, karena Tuhan akan tetap memberkati kita. Ini bukan bicara soal galangan, ini bukan bicara soal persembahan, tapi ini bicara soal bagaimana komitmen kita mangkorjahon hata ni Tuhan, mangirikkon parentah ni Tuhan, walaupun mungkin secara finansial kita bisa katakan ini sebuah kerugian dong. 6 tahun, 7 tahun bebas, udah lepas, dikasih sesuatu lagi. Udah bagus dia kulepaskan. Kan ai do biasana pemahamanta. Anggo dong misalnya ART-ta, asisten rumah tangga yang minta keluar dari rumah kita. Paling hanya sebatas ongkos mikrolet das sai ibere hita dah. Lang ibere hita mangan warteg ni. Kecuali dia bilang, "Minggu depan aku balik lagi, Bu." Ah, baru anggo ai, on bajumu dah, on, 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 gitu. Nah, di sini dikatakan, ketika tahun ketujuh dia lepas, dia bebas, dia diberikan bekal untuk bisa mengupayakan hidupnya. Bukankah itu sebuah kerugian secara ekonomi? Tapi Tuhan katakan, lakukan itu, bahkan di ayat 18, dua hali lompit baen. Tambah lagi kerugian. Jadi artinya dalam mengikut Tuhan, Tuhan ingin katakan kepada bangsa Israel, kalau kalian menjadi umat pilihanku, lakukan perintahku, hilangkan hitung-hitungan dalam pikiranmu. Karena apa? Aku akan mencukupkan kamu, aku akan memberkati kamu sepanjang hidupmu. Dan ini yang mau ditawarkan kepada kita. Apakah kita mengikut Tuhan? Apakah kita sebagai orang-orang yang merdeka? Halani huidah dong piga-piga na marbaju si merah, halani mungkin mardingat patar hari kemerdekaan. Kita orang-orang yang sudah merdeka, merdeka sebagai warga negara, merdeka sebagai orang Kristen, merdeka sebagai anak-anak Tuhan. Sudahkah kita memang berkomitmen untuk berjalan dalam perintah Tuhan? Tapi sebagai orang yang merdeka di dalam Kristus, adakah panggilan dalam dirimu ketika melihat mereka yang belum merdeka di dalam Kristus, mereka yang masih terikat dengan dosa-dosa dunia, kita hadir untuk membawa mereka kepada kemerdekaan dalam Kristus? Atau kita perkenalkan Kristus kepada mereka, agar kita semua boleh sama-sama menjadi orang-orang yang merdeka, orang-orang yang ditebus oleh Kristus. Artini, kehadiranta selaku umat pilihan Tuhan boleh menjadi berkat bagi orang lain. Kehadiran kita sebagai anak-anak Tuhan boleh menjadi bagian sukacita dari orang lain. Kehadiran kita sebagai anak-anak Tuhan, age selaku ibagas persekutuan, age hita na roh bani i gareja on, sonai homa nasiam na i rumah, na bani iananni be. Kita boleh mengingat kembali melalui kitab Ulangan ini bahwa Tuhan sudah menyediakan na porlu bangku. Apapun posisi yang Tuhan sediakan bagiku, apapun jabatan yang Tuhan berikan bagiku, Semua itu untuk kemuliaan Tuhan. Dan semua itu hendaknya kita pahami bahwa yang terbaik sudah Tuhan berikan. Dan yang terbaik juga akan Tuhan berikan di masa yang akan datang. Hiduplah dalam pengharapan, dalam keyakinan, sama seperti bangsa Israel. Anggo hita bani posisi ni bangsa Israel ijon, ra do galau hita. Mamikirhon pardalanan na lape das pe domma pusing. Ketika mereka berjalan sampai tanah Kanaan 40 tahun, berarti ketika dikatakan perintah ini, mereka hampir mendekati 40 tahun. Di situlah mungkin capeknya, di situlah mungkin emosinya, kan? Di situlah mungkin kekalutannya. Tapi Tuhan hadir dengan katakan, nanti kalau ada kamu punya jabolon, nanti kalau kamu punya ini, kamu punya ini, katanya. Artinya Tuhan memperlihatkan apa yang terbaik, yang indah yang akan mereka dapatkan. Masih mampukah kita punya pengharapan itu di saat ini? Walaupun berita terakhir, Rusia katanya yang sudah nemukan vaksin. Walaupun ada di Indonesia yang itu diwawancarai si siapa itu? Siapa itu artis itu? Akhirnya diprotes oleh IDI. Anji, Anji. Protes pemerintah, nggak betul itu. Siapa yang tahu kapan ini selesai? Tapi apakah fokus pikiran kita hanya kepada kapan ini selesai, kapan ini selesai? Mari kita ganti fokus pikiran kita kepada Tuhan pasti menyelesaikan masalah ini dengan caranya. Yang bisa kulakukan adalah tetap bertahan, tetap berjuang menjadi saksi-saksi Kristus di tengah-tengah kehidupanku. Dan biarkan Tuhan yang bekerja melalui orang-orang yang Tuhan pakai untuk menyelesaikan masalah ini. Ketakutan, kekhawatiran. Anggo mabiar do nasiam, lang mungkin nasiam roh hu gereja on. Alani dong do live streaming. Sudah pan do i rumah, lang pala mambayar online. Boi sambil lang pala mardandan. Boi ma kemeja di atas, celana pendek i toruh. Apalagi lang Zoom on kan, live streaming do, marsinglet-singlet pe boi do misalna. Kalau memang itu yang kita mau. Tapi karena kita yakin Tuhan memelihara kehidupan kita, menjaga kita, di mana pun kita beribadah, Tuhan hadir di tengah-tengah kita. Jadi hubani nasiam na ijon, sonai homa nasiam hasoman na bani ianan ni be, firman ini hadir kepada kita, memberikan pengajaran penting dan bertanya, masih adakah pengharapan yang hidup di dalam kehidupanmu? Masih mampukah kita berharap di tengah-tengah ketidakjelasan, ketidakpastian di tengah-tengah kehidupan kita? Kita masih bisa mengatakan, "Aku masih punya Tuhan Yesus kok, yang menyediakan yang terbaik bagiku, melindungi kehidupanku." Dan mari kita memberikan diri kita untuk dipakai Tuhan menjadi alat kemuliaan-Nya. Sama seperti bangsa Israel. Bagi hamba-Mu pun, dompak jabolonmu pe maningon gabe pasu-pasu. Janah na parpudi hata ni Tuhan mangkatahon bani ayat 18. Ihorjahon ho pe na sonai ai, pasu-pasuon ni Jahowa Naibatamu ma ham bani ganup na hinorjahonmu. Mengikut Tuhan bukan suatu keterpaksaan. Mengikut Tuhan bukan suatu kerugian. Karena anak-anak Tuhan bukan orang-orang yang berhitung untung dan rugi. Tapi anak-anak Tuhan adalah orang-orang yang berkomitmen untuk melakukan, memberikan yang terbaik bagi Tuhan. memberikan yang terbaik bagi sesama. Dan itulah yang mau dibagikan firman ini. Jadi alani patar kemerdekaan RI, mari kita isi kemerdekaan ini dengan mengingat firman Tuhan, kehadiranmu, kehadiran kita untuk menjadi umat Allah yang tetap memiliki pengharapan dan bisa menebarkan pengharapan juga bagi mereka yang sedang tidak berpengharapan lagi. Jadi artini kehadiranta, aha pe horjanta, maningon boi do ipataridahkon hita, adong do Tuhanku kawan, na boi mangurupi au, memperlengkapi, mamasu-masu horjangku. Martonggo hita. Tuhan Naibata Bapa nami, tarima kasih Tuhan bani panorang on. Ijalo hanami hatamu, Ham ma Tuhan na mangurupi hanami mangkorjahon hatamu Tuhan. Tonduymu na pansing ma Tuhan, na marianan ibagas diri nami, na laho manuntun, mambimbing, ase boi totap hanami Bapa, gabe pelaku-pelaku firman, mangkorjahon hatamu sadokah goluh nami. Bani panorang on, bani tonggo nami on Tuhan, tongon hanami do hasoman nami, orang tua nami, na sedang menjalani proses pemulihan, proses penyembuhan, maupun proses perawatan di mana pun mereka berada saat ini. Inang Nyonya Lukertina boru Girsang, Bapa Pandita Saripin Saragih, Sintua Zidin Sinaga, Inang Rondina boru Damanik, Inang Deminar Tanjung, Inang Rosminta Purba, niomba nami Jeremi Sadearo Sumbayak. Sonai homa hasoman nami na lang isobut hanami goranni bani tonggo nami on. Sidea na ibagas sakit Tuhan, holong ma atemu Bapa, marpasu-pasu ma Ham hu tongah-tongah ni sidea, bere Ham ma hamalumon dompak sidea, ase lambin iahapkon sidea Tuhan, banggal ni holong ni atemu hubani sidea. Sonai homa Tuhan, hasoman nami, orang tua nami, kuriamu na berulang tahun ibagas minggu on, Bapa Edward Simanjorang, Anju Riahni Purba, Inang Nyonya Rosdiana Girsang, Sintua Rosdiani Purba, Bapa Alincon Munte, Mikael Moris Sipayung, Bapa Torop Simamora, Bapa Alex Purba, Patricia Saragih, Princess Saragih, Sintua Kuntas Sijabat, Nyonya Rondina Damanik, Bapa Sintua Betelman Purba, Bapa Hendra Yanto Sinaga. Mereka yang boleh Tuhan tambahkan usia, biarlah mereka semakin mengenal Tuhan, mengenal kebaikan Tuhan, dan menghitung berkat-berkat Tuhan yang sudah mereka terima. Dan biarlah juga mereka boleh mengungkapkan syukur mereka melalui kehidupan yang takut akan Tuhan. Lindungi mereka, berkati mereka, dan berikan kepada mereka, Tuhan, kekuatan untuk dapat berjuang memperlihatkan kehidupan yang penuh dengan pengharapan. Sonai homa Tuhan, bani tonggo nami, martonggo hanami, bani haganup proses medis yang sedang berjalan, proses penelitian yang sedang berjalan untuk menyelesaikan virus, untuk mengobati, menyembuhkan hasoman nami na terkena dampak virus corona. Biarlah Tuhan yang bekerja dengan mereka, Tuhan membimbing, menuntun mereka, dan biarlah nama Tuhan yang semakin dipermuliakan di tengah-tengah proses ini. On ma tonggo nami Bapa, haganup pergumulan bani goluh nami, haganup harapan-harapan, rencana bani keluarga nami. Holong ma atemu Tuhan, bastu ma Ham, ase boi mardalan dear jumpah nami, sininta ni uhur nami, romban hubani harosuh ni uhurmu. Maidop ma uhurmu Tuhan, ibagas Kristus Jesus hanami martonggo hu Bamu. Amen. Sonari, patumpu hita ma galanganta, paima iondoskon hita galanganta, tangar hita lobei hata ni Tuhan na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani 1 Kronika 16 ayat 29. Bere ma bani Jahowa hamuliaon ni goranni, boan ma galangan, anjaha roh ma nasiam hu lobeini, sombah ma Jahowa marpakean na mapansing. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Pasu-pasumu, o Tuhan, buei do humbannami. Usih bai hayu na marbulung, marbuah na ramos do. Pasu-pasumu, o Tuhan, buei do humbannami. Usih bai hayu na marbulung, marbuah na ramos do. Ngolunami pe jorgit do, sonai ge tonduynami. On ma na gabe hitenami, laho mandompakkon Ham. Andon ma siluahnami, o Tuhan, surduk do ibaen hanami hu Bamu. boras tenger, tanda ni dihut do hanami bani pesta malas ni uhur. Boras tenger, tanda ni dihut do hanami parsimada bani horjamu. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata, martonggo hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami pardear layak, janah na unjah hubennami, tarima kasih ma hatahononnami hu Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluhnami. Domma ihasomani Ham hanami, janah ipasu-pasu Ham horjanami das hubani sadari on. Sonari, ibagas malas ni uhur roh do hanami mangondoskon buah ni horja, na dob pinasu-pasuMu in gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujiannami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangannami on, bahen hasangapon ni goranMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhannami, jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Tonduy daging uhur ampa gogohni. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na mapansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bennami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangago. Kuria ni Tuhan, laho ma nasiam, janah totap ma nasiam, ulang mubah-ubah, anjaha lambin surung ma ibagas horja ni Tuhan in. Ai ibotoh nasiam, sedo na soya halojaon nasiam ibagas Tuhan in. Kuria ni Tuhan, mulak ma nasiam ibagas dame, jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameni bani tonduymu. Amen. Selamat hari Minggu ma banta haganupan. Salam sehat. Ya, tarpuji ma Tuhan, domma dear mardalan kebaktianta bagas sogod ni ari on. Tarima kasih banta haganupan. Sonai homa hubani orang tua nami, na lansia, hasoman nami na markebaktian i rumah. Tarima kasih ma sombahkon hita hubani Tuhan, halani boi pe hita mamuji Tuhan bani minggunta sadari on. Jadi, tarima kasih nami hubani nasiam na dob mangidangi bani kebaktianta, bani Bapak Pendeta nami. Sonai homa hubani na maragenda, sintua nami Sibuan Doding, sintua nami Saragih. Sonai homa organis, singer, sonai homa sibuan operator slide, syamas nami na mambasahon tingting ronsi hubani hita haganupan na dob terlibat bani acaranta sogod on. Sai Tuhan ma na mamasu-masu. Songon na dob itingtingkon nangkin, domma 2 minggu hita partonggoan gabungan Zoom. Jadi dear tene bani hita, ase dihut ma hita bergabung bani partonggoan Zoom ai setiap hari Jumat jam 19.30, tongah 8 malam. Jadi ase riap hita ijai, anggo ididah hanami kehadiranta bani dua hali partonggoan Zoomta, ai kisaran 28, 29 KK dope na dihut. Jadi on ontangan nami hubani hita haganupan, ase riap hita bani partonggoan Zoomta ari Jumat on. Ai ma tugah-tugah humban nami tene, halani langsung do hita pangapohon bani keluarga ni hasomanta Bapak Jupriandi Saragih, inang boru Naibaho, hubani hasoman nami piket ase pasirsir nasiam ma mejanta i lobei on, ase langsung baen hita pangapohon. Jadi hubani na martugas langsung ma hujon nasiam, ase itutup lobei pardalan ni ibadahta. Hasoman nami piket tene. To, angkat nasiam ma mejanta hu lobei. Ya, terima kasih ma.